Lia rekadu. Ho saudades nia haraik-an, ami solisita família, kolega no autoridade sira atu hola parte iha serimónia semana rua falesimentu ba ita-nia inan, tia, feto no belun-di'ak, ho programa tuirmai: hamutuk ho família oan-kiak mane faluk iha loron sesta kalan, loron 21 fulan Novembru tinan 2025, oras tuku 7 kalan to'o remata. Fatin rezidénsia saudoza Kintal Povu Dili. Misa Requiem iha loron sábadu, loron 22 fulan Novembru tinan 2025, oras tuku 6 dadeer-saan. Fatin Igreja Balide Dili. Misa hotu ho laran-luak família matebian konvida kolega no autoridade sira hotu atu hola parte iha saudoza nia rezidénsia Kintal Boot, hodi hemu netik kafé manas dadeer nian. Depois de ida-ne'e konfraternizasaun iha almosu hamutuk oras tuku 12 ho balun oras Timor-Leste, fatin rezidénsia saudoza Kintal Boot. No kontinua ho kari ai-funan iha oras tuku 3 loraik, fatin Jardim dos Heróis e Mártires da Pátria em Metinaro. Família ne'ebé konvida, hein ita-boot sira-nia prezensa. Agradese wa'in ba prezensa no apoiu hotu iha momentu rekordasaun no omenajen ba saudozu.